Imezdaɣ, ay atmaten, tiyessetmatin, azul fell-awen. Akka i d leɛwayed-nneɣ nekni i wakken ad ncarek lexbar n Sidi Ṛebbi. Tadwilt-agi n wass-a d tadwilt daɣen ttmenniɣ taẓallit-iw i wakken ad ittubarek Sidi Ṛebbi, ad ittubarek wid i ɣ-d-ixelqen, wid i ɣ-iselken s isem-is Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Bɣiɣ, ay atmaten, ula d kenwi ad tettubarkem, ad tissinem lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Tadwilt-agi, ma akka ad tt-id-necrek yid-wen, ad twalim yiwen gma-tneɣ, amek Ṛebbi i s-d-imeslay, amek Ṛebbi i s-d-iweḥḥa, Ṛebbi amek i s-d-yenna, Ṛebbi amek i s-d-yemla abrid-is. Gma-tneɣ Ǧamal yeqqar-d ayen yexdem Sidi Ṛebbi di tudert-is, d ayen yeẓra yettcehhid ɣef tidet i s-d-iseggen Sidi Ṛebbi. Nekni, ay atmaten, a tiyessetmatin, akka am tedwilin-nni nniḍen, ur d-neqqar ara, yerna ur d-nettawi ara tidwilin-agi seg wayen slan wiyaḍ, lameɛna nettawi-d widak yellan d ccuhud, widak yellan d inigan iḥeqqaniyen s wawal n Sidi Ṛebbi, neɣ s tudert-nsen, neɣ d widak yeẓran lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, yella di tudert-nsen, yella deg waṭṭan anda i ten-id-issufeɣ Sidi Ṛebbi. Ǧamal, bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ daɣen, am widak nniḍen, balak ad teẓrem si tmeslayt i d-nettmeslay ad tɛeqlem, lameɛna ǧǧiɣ-awen-d lumuṛ-agi i kunwi akken ad teẓrem d yiwen ula d netta iɛacen tamurt-nneɣ, iɛac akk uguren yellan di tmurt-nneɣ, lameɛna makken yekkes Ṛebbi aɣummu fell-as, yekkes Ṛebbi asigna ɣef wallen-is, yuɣal yettwali tidet, yettwali lḥeqq, yettwali Sidi Ṛebbi. Bɣiɣ ad d-tḥessem ula d kenwi, bɣiɣ ad twalim d acu aɣ-d-yeqqar Ǧamal, ad tmeyyzem, ad aɣ-d-tinim ula d kenwi d acu tettxemmimem, d acu ken-iceɣben, neɣ ma tebɣam, neɣ ma tettqellibem tira iqedsen, nezmer ad wen-d-nceggeɛ tira iqedsen, yemma s teqbaylit, neɣ s taɛrabt, neɣ s tefransist. Ma tebɣam ad aɣ-d-tarum ar internet, neɣ tebɣam ad aɣ-d-tilifunim, ad twalim kulci di tilivizyu, ad aɣ-d-tinim, ad aɣ-tcerkem ula d kenwi, axaṭer ma nettwali ayen yexdem Sidi Ṛebbi, lecɣal-is di tudert-nwen ula d kenwi, ttwaliɣ nekkini leqdic-agi kat d ayen yessefraḥen, d ayen i yi-iburken ula d nekkini, axaṭer qqareɣ-as, d ṣṣeḥ d tidet, awal n Sidi Ṛebbi, akken i t-id-yenna deg tira iqedsen deg Icɛaya, yenna-k ulac awal n Sidi Ṛebbi ad iruḥen, ad yettwazreɛ, ad d-yettuɣalen bla lfakya. Awal n Sidi Ṛebbi d awal yettuzerɛen ad d-awi lfakya-nnes di lweqt-is. D awal n Sidi Ṛebbi i d-ittawin amur-is di teswiɛt anda bnadem ahat ula d netta ur yettraǧu ara. Axaṭer awal n Sidi Ṛebbi ma yettwazreɛ, ma yella neẓẓa awal n Sidi Ṛebbi deg wulawen-nwen, ass-agi teslam, Ṛebbi ad ken-yeǧǧer di lḥir. Ṛebbi ad ken-yeǧǧer di lḥir, axaṭer tettxemmimem, teqqarem-as, ahat d tidet, ahat mačči d tidet. Ahat di lqaɛa akken tekmel, llan 6 imelyaṛen n yemdanen, mkul yiwen d acu-tt taɣect-is, mkul yiwen d acu ad aɣ-d-yeqqar. Lameɛna, nekkini qqareɣ-d, nekkini akked widak i d-ittcerken di tedwilin-agi-nneɣ, qqaren-d ayen yexdem Sidi Ṛebbi di tudert-nsen. Nekkni ur d-neqqar ara fell-aneɣ, ur d-nettmeslay ara fell-aneɣ, d acu nella, neɣ d acu i nexdem s lecɣal-nneɣ, nettmeslay-d ɣef Sidi Ṛebbi, neqqar-d Sidi Ṛebbi ad ibeddel tudert-nwen, yezmer ad ken-ibeddel, yezmer ad ken-iɛawen, yezmer ad wen-d-yefk tazmert. Daɣen Sidi Ṛebbi d bab n ṛṛeḥma, d bab n lbaraka, d ababat, d win izemren ad yilin yid-wen yal ass. Yamma tellam deg ddnub neɣ tellam deg ubrid n tidet, teḥwaǧem Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Walit-d ad twalim gma-tneɣ amek yufa Lmasiḥ. Amek Ṛebbi yuɣal yesɛa azal deg wul n umdan am Ǧamal. Walit tura, umbeɛd tinim-aɣ-d d acu tettxemmimem, d acu i tmeyyzem, d acu i tufam di Lmasiḥ. Ma yella teɛǧeb-iken, init-aɣ-d. Ma yella ur ken-teɛǧib ara, init-aɣ-d d acu txuṣṣ, neɣ ma yella tebɣam ad d-iniɣ amaktar, neɣ ad d-iniɣ, neɣ ad d-tessutrem ad nawi tidwilin nniḍen, nebɣa tidwilin-agi ad ilint d tidwilin-nwen, ad ken-iɛeǧben, tzemrem, tesɛam awal deg-sent, tzemrem ad d-tinim d acu yeɛni i yellan ɣef wulawen-nwen. Ay atmaten, a tisetmatin, bɣiɣ tura ad d-twalim gma-tneɣ Ǧamal d acu ad aɣ-d-iḥku. Bɣiɣ ad s-teslem, ma yella tesɛam imeẓẓuɣen, slet-d i wawal n Sidi Ṛebbi seg yimi n Ǧamal. Ticki ad nuɣal ad nernu ad nehder ɣef lumuṛ-agi yakk. نحكي على الحياة نتاعي المسيحية، كيفاش اكتشفت على المسيح. أنا كنت مقبل ما نسمع بالمسيح، كنت نحوس على الله في قلبي، وكنت في هذاك الوقت كنت في الخدمة الوطنية في العسكر، وكنت حبيت نصلي، بصح في المجتمع هذاك نتاع ثما ما سمحليش الوقت باش نصلي. وحكمت في قلبي قصد كي باش كي نلحق للدار نصلي، يعني صلاة تاع الإسلام. وكي لحقت للدار سي حاكم هكذاك قصد هذاك في قلبي كي بلي أنا حبيت نصلي الله. وكي لحقت للدار كي لقيت خويا عنده آمن بالمسيح. مقبل ما كنتش خويا هذا بلي عنده إيمان بالمسيح. وحكيت له كنت باغي نصلي، قال لي كان حاب تصلي تبع سيدنا عيسى هو اللي يقدر. وبديت نهدر له كي الأفكار نتاع الدين والناس، نقول له بلي هذا الدين محرف. قال لي انت تنجم تقدر تشوف الإسلام وتشوف سيدنا، تسمع للمسيح وتشوف اللي مليح تبعو. قال لي ربي قادر ينعت لك طريق نتاعو. صح، هكذاك في الوقت هذاك ما كنتش قبلت المسيح، وبصح كنت نصنت، نعت لي واحد الإذاعة نتاع مونتي كارلو، ومقبل ما نسمع الإذاعة كان عندي بزاف كاسيطات في الدار ومسجلين كامل، وكان لقيت خويا هذاك سجل لي كاع الكاسيطات نتاعي. هذوك les cassettes غاضني الحال بزاف، قلت علاش تفسد لي les cassettes نتاعي. D'accord، فات الوقت هذاك وبديت نسمع في الكاسيطات اللي سجلهم. وكي كنت نسمع كاين الحاجة تجبدني ديما باش نسمع، و jamais راتيت نهار هكذايا ما سمعتش واش كان نسمع في الكاسيطات هذوك. وجبدني، كاين حاجة تجبدني بزاف بزاف باش نزيد نسمع، حتى لقيت نفسي وليت مسيحي، ما على باليش واش من نهار ولا واش من شهر، المهم مدة 7 شهور أنا هكذاك. وبعد اتصلت واحد الكنيسة في منطقة القبايل تاع الزوادية، وعاونوني ثما شوية بزاف، ومن هذاك النهار أنا نمشي مع المسيح. وكاين بزاف حوايج غيرهم سيدنا عيسى في حياتي. ماهيش حاجة ولا زوج قدر غيرني 100%. وكاين شهادات اللي عمل لهم ربي فيا، قادر نجبد وحدة كيفاش كان رب يحب باش يخدمنا، باش نبشرو الكلمة تاعو. وواحد الوقت كنت نخدم في واحد المؤسسة في ورقلة، وخدمت مدة ثما، وبعد حبسونا قاع من الخدمة. كي حبسونا واحد 3 أشهر، عاودوا جاو عندي للدار، عيطولي، قال لي: "أجمل، انت ترجع الخدمة، نحتاجوك." D'accord، انا رجعت الخدمة تاعي. قالوا لي تما: "بصح ما تخدمش معنا هنا، نبعثوك واحد البلاصة في الصحراء، la base تاع pétrolique وين كاين." قال لي: "تخدم تما؟" قلت له: "انا l'essentiel نخدم." D'accord، قالوا لي: "نهار فلان تمشي." وكي مشيت تما ديت معايا les évangiles تاع بالعربية وبالأمازيغية وبالفرنساوية. قلت باش نلقى فرصة كي نبشر بالمسيح تما في البلاصة هذه. D'accord، مشيت، داني الله حتى البلاصة هذيك، سكي بلاصة مليحة، Ɛejben-iyi lḥal tma. U bdit bac nbeccer belmasiḥ, walakin bezzaf, bezzaf furas iṭiḥu liya kda bac nbeccer belmasiḥ, walakin ma kuntc neḥki ɛla Lmasiḥ. Balak kunt xayef iḥebsuni m lxedma, wala balak ikerhuni nnas tma, parce que ki mcit tma lqit la société hadik, taqriban gaɛ iṣellu tma muslimin, u ma ḥbitc nbeyyen lhum ana amasiḥi. U furas bezzaf, bezzaf bac nbeccer, ana ma beccertc belmasiḥ. U waḥed nnhar kunt f ccambra kda, ṣellit u ruḥt bac nerged. Ḥessit f llil ǧwayeh 12 wala 2, ma ɛla balic ssaɛa exactement. U ḥessit ki cɣel waḥed inewweḍ-nni, qal li: "Nuḍ, ana nqul lik ḥaǧa." U nuḍt hakdak, ki wqeft, mcit hzit Kitab Lmuqeddas. U ki ḥellitu, bdit neḥka, neqra fi waḥed ḥkaya, jamais qritha meqbel gaɛ. Ḥkaya hadi ki qritha ma bdithac من البداية u ma kemmelthac ḥetta النهاية. Nqedder neḥki ḍuk wac qrit fi lḥikaya hadi. Kunt neqra fi waḥed kitab taɛ Danyal, kayen waḥed lqiṣa, win kayen lmalek li ṣneɛ timtal kbir, ɛandu 30 mitr fi lɛerḍ wala 15 mitr exactement, nsit. U qal lhum ilḥeq lweqt bli ki ikmel timtal hada, kul nnas tǧi tesǧed hada timtal ki ikmel. Ki kayen gaɛ waḥed dduzan taɛ musiqa, ki semɛu dduzan haduk, u nnas gaɛ tesǧed lhada timtal. Ki ikmel hadak timtal kamel, ǧaw nnas kamel, mkul blad, mkul luɣa yehḍru biha. Ki sejdu qeddam timtal hadak. U kayen tlata ṣṣḥab taɛ Danyal, taɛ bni Isṛayil, ki ma ḥebbuc isejdu timtal haduk. U ki smaɛ lmalek hadak bli kayen tlata m nnas hadu ki ma ḥebbuc bac isejdu timtal hada, izɛef bezzaf ɛlihum, qal lu: "Truḥ ǧibuni tlata m nnas hadu ncufhum." U ki jab, bɛat lihum bac ijibhum. Ki jabhum, qal lu: "Ntuma ṣaḥ ma ḥbituc tesejdu timtal hada?" Qalu: "Aḥna ɛandna ilah qadar ixelleṣna." Sma qal, parce que qal lihum: "Lukan ma tesejduc, raḥ ndirkum fi nnar, fi wasṭ nnar, bac tḥerqum." Bṣeḥ huma ma kanuc ḥebbu isejdu. Ki ma ḥebbuc isejdu, daruhum daxel, fi wasṭ nnar hadik. U ki daruhum fi wasṭ nnar, hadak lmalek kan icuf daxel nnar hadak, icuf rebɛa m nnas, huwa kan dar tlata. U ki cafhum hakdak, ḥar kifac, qal lhum: "Ana dart tlata m nnas, walakin ani ncuf ana rebɛa m nnas daxel nnar." U bda ɛeyyeṭ lhum blasami ntaɛhum. Xerǧu waḥed waḥed men daxel nnar, qal lhum: "Ackun?" Iɛeyyeṭ lhum blasami ntaɛhum, xerǧu gaɛ men nnar hadak. Ana hna kemmelt lḥkaya ntaɛi, ki sekkert lkitab ntaɛi lmuqeddas. Kayen waḥed la chaleur, ḥarara dexlet fi lǧasad ntaɛi kamel. U ṭiḥt, sejdeɣ à genoux, u kan nṣelli bwaḥed lluɣa, lluɣa taɛ lsan ma neɛrefhac. U kan ṣṣut iqul li: "A Ǧamal, ma txafc ki tcehhed belmasiḥ fi plaṣa hadi, parce que Ṛṛeb ntaɛek li tɛebdu, Ṛṛeb li xerreǧ tlata men nnar, huwa li iqder isellek-ik, ma txafc." Fi kan ɛemmerni belqewwa kbir mliḥ, ḥessit bli Ṛṛeb kan mɛaya tma 100%. Voilà, hadi hiya ccahada ntaɛi. Yasuɛ Lmasiḥ ḍuk huwa muxelliṣ ntaɛi fi lḥayat ntaɛi, huwa ana kerrest lu ḥayati bac izid iɣeyyer ḥayati, parce que huwa li iɣeyyer ḥayat nnas. Huwa muxelliṣ ntaɛi, Yasuɛ Lmasiḥ. Ihi, akka twalam di tedwilt-agi n Ǧamal, amek i s-d-iweḥḥa Ṛebbi, amek i s-d-ifka la vision-agi i wakken ad iwali lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, amek i d-yettmeslay Sidi Ṛebbi. Aṭas n yemdanen i yesteqsayen ma yettmeslay-d Sidi Ṛebbi, neɣ ma zik yella yettmeslay-d, ma yella zik yeqqar-d, ma yella zik yettwerri-d abrid. Ass-agi daɣen, Ṛebbi nikat mazal-t d netta i ɣ-d-yettwerrin abrid, mazal yettmeslay-d i yemdanen s ṣṣifa n zik i d-yettmeslay, neɣ s ṣṣifa n tura, deg targit, neɣ dans une vision. Ṛebbi yettmeslay-d i yal yiwen yebɣan ad inadi fell-as. Am tura Ǧamal, mi akken iwala deg teqsiṭ-agi neɣ deg temsalt-agi n Danyal, bakat llan widak gar-awen widak i tt-issnen, llan widak nniḍen ur tt-yessinen ara. Bɣiɣ ad tt-id-nniɣ ula d nekkini, win yebɣan ad yaf l'histoire-agi, ad tafem-tt di Tira Iqedsen, di Lɛahd Aqdim, di tektabt n Danyal, d acu i d-yeqqar? Yeqqar-d yella yiwen n sselṭan zik, anda yeḥseb iman-is d netta i d agellid, d netta am akken i d Ṛebbi. Yexdem-d yiwen n timtal s weẓru, yebna-t-id, yenna-yasen i ccɛeb merra, yenna-yas: "Ad tsejdem akk, ad terẓem akk tigecrar-nwen, d wagi i d Ṛebbi-nwen." Ihi, llan tlata yergazen, tlata Isṛayiliyen, widak yessnen Ṛebbi, yessnen-t, xaṭer walan di l'histoire-nsen, ẓran sɛan Ṛebbi, Ṛebbi d win i d-ixelqen igenwan akked lqaɛa. Ihi, asmi s-yenna, voilà, atan yella l'idole-agi, aseknum, d wagi i d Ṛebbi-nwen, nnan-as: "Nekni xaṭi." Asmi i ten-yerra ar tmes, asmi i ten-yerra ar tmes, iwala rebɛa yemdanen. Mbeɛd asmi i ten-id-issufeɣ, yenna-yasen, yewhem, yewhem sselṭan-nni, yewhem. Amek? Yerra-ten di tmes, ur ɣin ara. Akkagi, mi akken i tt-iwala Ǧamal di tergit neɣ di la vision-ines, iwala Sidi Ṛebbi yettmeslay-d, yeqqar-d: "Nekkini win ukud ddiɣ, ɣas ma ḍeqqren-ten di times, ur tesɛim acu ad teggadem. Ɣas ma yella fkan-awen times, rran-ken di lḥebs, nekkini ma lliɣ yid-wen, ɣas ma tellam di lḥebs, nekkini fkiɣ-awen tilelli. Ɣas ma akken yella d lqerḥ, yella d zzɛaf, yella d tamara, ma yella Ṛebbi yid-wen, tesɛam lferḥ, tesɛam lehna. Lehna-nni i wen-d-yefk Sidi Ṛebbi, ulac ayen izemren ad tt-yers. Ulac ayen izemren ad tt-iḥebsen." Xaṭer Sidi Ṛebbi yenwa, iqsed, netta i yesɛan amecwar, netta i yesɛan awal aneggaru. Ulac win izemren ad iɛeddin awal-is. Awal n Sidi Ṛebbi, netta i d awal aneggaru, netta i yesɛan tazmert, neɣ ma akken ad nini yesɛa l'autorité tameqqrant, yugaren akk les autorités nniḍen, yugaren akk tazmert n lɛulama, neɣ limqeddmen, neɣ lḥekkam n ddunit. Sidi Ṛebbi, netta i yesɛan awal aneggaru. Sidi Ṛebbi, ma yella teggadeḍ keččini, ma yella teggadeḍ kemmini a weltma, Ṛebbi ma yella yid-m, Ṛebbi ma yella yid-k, ɣas ma ḍeqqren-ken deg wasif, ma ɣas ma ḍeqqren-ken deg lebḥer, neɣ di tmes, Ṛebbi ad ken-d-isellek. Tura, gma-tneɣ yesɛan lxuf, yettaggaden, nettaggad lɛibad nniḍen, axaṭer ixemmimen-nneɣ mačči am ixemmimen-nsen, nettaggad ɣef terwiḥin-nneɣ. Wagi d tidet, aytmaten, nesɛa tigdi. Akka i d-nettwaxlaq, nettaggad. Tura ma nwala amcic, neɣ nwala kan akka tɛedda-d lḥaǧa s lemɣawla kan akkagi, nettaggad. Lameɛna, ma yella neṭṭef di Ṛebbi, neṭṭef deg wawal-is, ur tezmirem ara ad teggadem. Ɣas ma akken lxuf-nni yella deg umdan, yella yezdeɣ deg yemdanen, kunwi ur tettaggadem ara. Kunwi ad tilim s tamnem, axaṭer teẓram win ifassen i ken-d-ijemɛen d ifassen n Sidi Ṛebbi. Afus n Sidi Ṛebbi, ma t-id-yeẓẓel, ma t-id-yessuffeɣ, meqqer ufus-is i wakken ad ken-isellek, ad ken-d-yawi ar tama-ines. Ɣas ma yella lḥekkam, ma yella ɣas widak iɣilen d nihni i yesɛan lḥeqq, nihni i yeṭṭfen tidet, Ɣas ma akken wtan-ken, ɣas ma akken usan-d ɣer-wen ad wen-d-inin mačči d tagi i d tidet, netta yebɣa ad ken-isellek, netta Sidi Ṛebbi yella yid-wen, ur tettagadem acemma. Yeqqar-d di Lpsaume n 91, ileḥḥu kan wer ttagad, ama d izerman, ama d lmut. Ma teẓriḍ lmut, 100 mmuten ɣef idis-agi, 100 mmuten ɣef idis nniḍen, keččini ad telḥuḍ, ad teǧǧeḍ allen-ik, ad teǧǧeḍ allen-ik ttwalint Sidi Ṛebbi. Ur tettagadeḍ acemma. Ṛebbi yebna-yak axxam, yebna-yak, am akken ad d-nini, ixxamen neɣ leṣwar n lmalaykat-is ara d-iḥarben fell-ak, ad iḥarben fell-am. Ulac acu ad kem-yaɣen. Ulac acu ad k-yaɣen a gma. La sécurité d ayen nettqellib yakk, arraw-nneɣ, axxam-nneɣ, i wakken ad neqqim di lḥerma-nneɣ, i wakken ur d-ɣelli ara taluft fell-aneɣ. Ṛebbi, ma s-nefk tudert-nneɣ, ma s-nefk axxam-nneɣ, ma s-nefk lwacul-nneɣ, ad twalim ɣas akken, am akken d aqiḍun i yella, ulac win izemren ad ken-yakren, ulac win izemren ad ken-ixedɛen, ulac win ixedmen lmaḍerra. Tura, ma akka nettwali di tmurt-nneɣ nekkni, ad tettwalim, yerna d tidet, ad twalim ixxamen yakk bnan sɛan leṣwar annect-ilaten, sɛan ahat zzǧaǧ sufella n yexxamen akken lɣaci ur ttalin ara, neɣ sɛan ahat uma les barreaux n wuzzal akken ur ten-ttakren ara. Rran am akken iman-nsen di lqefṣ neɣ di lḥebs. Axaṭer tettaggadem imcumen. Axaṭer tettaggadem ɣef terwiḥin-nwen. Ur tesɛim ara la sécurité. Neɣ ahat teggadem ɣef terwiḥin-nwen, teggadem ɣef warraw-nwen, teggadem ad d-ruḥen lewḥuc ad ten-ččen. D tidet. D tidet, tesɛam lḥeqq. C'est tout à fait légitime ad teggadem ɣef warraw-nwen, ɣef ixxamen-nwen. Lameɛna, la sécurité-nni, uzzal-nni, lqefṣ-nni, yezmer ad isellek? Est-ce que yezmer ad isellek? Est-ce que yezmer ad wen-d-yefk la sécurité-nni ɣef tettqellibem akken? Ṭṭmana-nni tettqellibem akken? Aytma, a tisetmatin, mačči d yiwen, mačči d sin i d aɣ-d-yennan leṣwar neɣ uzzal ur yezmir ara ad ɣ-d-yefk ṭṭmana. Nwala leǧnas, nwala mačči d yiwen lǧens, muqel Ṛṛuman, muqel xeddmen zik les forteresses, bennun ixxamen, ttarran-d isaffen, dewwren-asen-d neɣ bennun leḥyuḍ annect-ilaten, ɣlin yakk, ruḥen yakk. Acu d-yeqqimen? Qqimen yexxamen bedden kan. Ma d lɛibad-nni yakk ruḥen. Acu d-yeqqimen ar ass-a, ar azekka, izemren ad iḍemnen la sécurité n umdan? D Ṛebbi. Agellid-nneɣ d win i d aɛessas n terwiḥin-nneɣ. Akka i d-yenna Ǧamal, akken iwala di Danyal, akken iwala di la vision-nni, iwala Sidi Ṛebbi di tmes, di tmes, Ṛebbi isellek-iten-id. Tura, ay atmaten, a tisetmatin, ma yella kunwi tettɛacem, yeɛni, deg imeḍqan, ma akka ahat llan widak yukren, neɣ llan widak ixedmen lmaḍerra, ixedmen cci n diri, uɣalen ttaggaden. Am iḍ am zal nni ttaggaden, ttkukrun, qqaren-as, ma akka ahat ay xedmen akkagi, ay xedmen akkagi. Akken yebɣu yili lḥal, win yeffren ddaw leɛnaya n Sidi Ṛebbi, am akken am ufrux-nni ameqqran yewwin arraw-is ddaw wafriwen, ulac acu ad ten-yaɣen. Sidi Ṛebbi akken i yella. Arraw-is yettawi-ten ddaw wafriwen-is i wakken ad ilin di ṭṭmana, i wakken ad ilin dans la sécurité, i wakken ad ilin d widak yellan di tama n Sidi Ṛebbi. Akken yella daɣen, ma yella tessnem nnbi Ilyas, yiwwas yeggad, iwala widak i d-yusan ad t-nɣen, widak i d-yusan ad t-ččen, uẓan dewren-as-d akk am yira, yugad. Yenna-yas-d: "A Ṛebbi, di leɛnaya-k." Win yellan tama-nnes, Ilizi, yenna-yas-d: "A Ṛebbi, lli-yas-d allen ad iwali." Imuqel, imuqel yakk iberdan, iwala tixaltin, yufa ččurent d lɛesker n lmalayek. D lǧic n lmalayek i s-d-ihegga Sidi Ṛebbi ad ḥarbent fell-as. Ay atma, ay atmatin, ma yella kunwi yerẓa-ken lxuf neɣ teggadem, xaṭer tesɛam liman, Ṛebbi yenna-yawen-d ad tbecrem, a wen-ken-iceggeɛ yiwen neɣ ar wihinna, ur ttaggadet ara. Ma Ṛebbi yedda yid-wen, ulac win izemren ad ken-isseɣlin. Amnet Sidi Ṛebbi, ma yewwi-ken seg umkan-agi ar umkan nniḍen, d netta ad yilin d ṭṭmana-nwen. Init-as kan a Sidi Ṛebbi, rriɣ-d tudert-iw gar ifassen-ik, rriɣ-d iman-iw zdat ifassen-ik a Baba Ṛebbi, ad ddu yid-i, lḥu yid-i, axaṭer ẓriɣ anda ttiliḍ, ur ɣelliɣ ara. Aytma, tisetmatin, ẓram imeslayen-agi i d awen-d-newwi ɣef widak yettaggaden, widak yellan d imasiḥiyen balak, qqaren-as: "Ggadeɣ widak akka yenɣen, axaṭer ixemmimen-iw beddlen, neɣ tudert-inu tbeddel, ass-agi sɛiɣ yiwen d amsellek umi qqaren Sidna Ɛisa Lmasiḥ." Ahat ad yeggad widak ur wifqen ara liman-agi-nneɣ neɣ taflest-agi-nneɣ. Ad wen-d-iniɣ ay atmaten, a tisetmatin, ur tesɛim ara acu ara tagdem. Ur ttaggadet ara wid ad yenɣen lǧessa, lameɛna ur zmiren ara ad nɣen ṛṛuḥ. Lameɛna ay atmaten, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, a tisetmatin, ula d kunemti, bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, ẓẓallet. Lmasiḥ yeqqar-asen i yinelmaden-is, mi akken i d-tewweḍ ssaɛa taneggarut ad iruḥ, yenna-yas: "Ẓẓallet akken ur tɣellim ara. Ḍelbet i Sidi Ṛebbi ad d-yas fell-awen, ad ken-yessels s lɛaḍima-ines i wakken ur tɣellim ara, i wakken tafat-nwen ad d-tufrar am yiṭij." D tagi i d taẓallit-iw ass-agi, mi d-newweḍ ar taggara n tedwilt-agi, ma tebɣam ad aɣ-d-tinim lḥaǧa neɣ tebɣam ad aɣ-d-tcerkem, nekkni aql-aɣ yid-wen ay atmaten, a tisetmatin. Ma d nekkini, ass-agi wwiɣ-d tadwilt-agi i wakken kunwi s timat-nwen ad tḍelbem i Sidi Ṛebbi ad yili d amɛiwen-nwen, ad ken-iɛawen, i wakken ad wen-d-yefk tazmert, i wakken ad yeddu yid-wen, ad wen-yeṭṭef afus, ur tɣellim ara. Is kra win yeṭṭfen deg ufus n Ṛebbi, ur iɣelli ara. Nekkini ǧǧiɣ-ken ass-agi di lehna, ur ken-waliɣ ass nniḍen, di tedwilt nniḍen. Qqimet di lehna, ar tufat.